Bwa mbere kuva byavugwa ko yageze muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Joseph Kabila nibwo yagaragaye mu ruhame ndetse abashwa no gufatwa amafoto ndetse n'amavideo. Joseph Kabila rero wayoboye Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva za 2001 kugeza 2019, ubu noneho yagaragaye aganira n'abahagarariye amadini n'amatorero ndetse byahise binemezwa n'umuvugizi w'ihuriro AFCM 23 Lawrence Kanyuka, wavuze ko ibiganiro byabereye mu gace ka Kinyogote. Nibwo bwa mbere Joseph Kabila agaragaye mu ruhame kuva yava mu gihugu yari arimo akagaruka muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, ariko cyane cyane hano Igoma. Kano gace rero ka Kinyogote arimo na gace kari mu birometero hafi bigera ku 10 uvuye mu mujyi wa Goma. Ni naho by'umwihariko hari urugo rwa Kabila. Ihuriro AFCM 23 tariki 26 Gicurasi ryatangaje ko Kabila yageze mu mujyi wa Goma, ariko hari hashize n'iminsi nyine 3 ateguje abanyekongo ko azagirira uruzinduko i Goma, cyane cyane hagenzurwa n'umutwe wa M23. Kuva yagera i Goma rero yagiye agira gahunda zitandukanye zirimo ibiganiro n'abayobozi ba M23 ndetse n'abandi bashaka gutanga umusanzu mu kugarura umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Ndetse Kabila n'ubuvugizi bwe batangaje ko biteganyijwe ko gahunda ateganya muri uruzinduko nizirangira ngo azatangaza icyo ateganya gukurikizaho. Kuva rero yagaruka no muri Kongo, umwuka mu bya politiki yakomeje kuba mubi ndetse bisa nkaho bishyizeho ikintu twakwita icyeragati cyangwa urunturuntu mu biri kubera muri Kongo. Hari abavuga ko Joseph Kabila yabaje guhirika Felix Antoine Tshisekedi, abandi bakavuga ko Kabila ucecetse kugeza ubu taratangaza wenda ikimuzanye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, nubwo avuga ko aje gufasha mu kugarura amahoro, ariko ntibizwi neza niba aziyunga kuri uyu mutwe wa M23 bagakomeza guhangana n'ubutegetsi bita ko ari ubutegetsi bw'igitugu kandi bubi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Kuva rero yagera i Goma, ibintu byinshi byagiye bivugwa, ariko mu byavuzwe binakomeye harimo nk'abasirikari barinda Tshisekedi bo bavuze ko bazarwanya bivuye inyuma Joseph Kabila. Rwose aba twakwita nk'abajepe barinda perezida nyine bavuze ko nabo mutwe udasanzwe bazirangabo zirinda perezida bararahiye rwose, barirenga baravuga ngo bagomba kurwanya Kabila uyoboye iki gihugu mu gihe yagerageza gukuraho ubutegetsi buriho. Wabivuze nta wundi n'umuyobozi wabo General Major Ephraim Kabikiriza. Mu nama rero yagiranye n'abasirikari bo muri uyu mutwe mu kigo cya gisirikare cyitiriwe Colonel Echache kiri Kinshasa, ubwo hari ku munsi w'ejo ku itariki 28, yavuze ko ngo Kabila ngo yasize abasirikari bafitiwe ibirarane n'imishahara byinshi, ndetse ko Tshisekedi ubwo yageraga ku butegetsi we, umusirikare yavuze ko Tshisekedi ibyo bibazo byose Kabila yasize yarateje Tshisekedi yabikemuye. General rero Kabila yavuze ko nubwo mu mbwirwaruhame Kabila ngo yagejeje ku banyekongo kuri ya tariki ya 23 Gicurasi yanenze imiyoborere y'igisirikare kiriho ubu, ariko ngo ntabwo yigeze nawe acyubaka, kandi ngo ibyo kuba yarayoboye intambara nabyo ngo Kabila yarabeshye. Kabila yavuze ati kuba yaratuyoboye ku rugamba byo yarabeshye, ati se n'uruhe rugamba yatuyoboyeho, ati ntabwo yifatanyije n'igisirikare no mu kababaro mu gihe twari turi muri icyo kiriyo, no mu gihe yari ku butegetsi ngo ntiyanageze muri camp ya Chachi. Tariki ya 26 Gicurasi ihuriro AFCM 23 ryatangaje ko Kabila icyo gihe yageze i Goma. Abantu ba hafi ye icyo gihe bahise bahamya ko ari mu biganiro n'abashaka ariko ngo gutanga umusanzu mu gukemura ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Ariko General Major Kabi we yagaragaje ko uyu munyapolitiki ngo ashaka gushoza intambara kuri leta, ngo ndetse anashaka kugura intwaro mu basirikari no kubareshya kugira ngo bahirike ubutegetsi bwa Tshisekedi. Uyu General rero yasobanuye ko abasirikari bo muri wa mutwe udasanzwe ubusanzwe ngo ntabwo bajya bivanga muri politiki, ariko ngo nihagira ugerageza kwinjira mu mbago zabo bazamurwanya kinyamwuga, ngo kuko badashobora kwihanganira umuntu ugambanira igihugu. Mu magambo ye yagize ati ntabwo twivanga muri politike,
ariko uzagerageza kwinjira mu mbago zacu tuzamurwanya kandi tuzabikora kinyamwuga. Ntimukagambanire Kongo, igihembo cyo kugambana n'urupfu, kuko igihugu cyacu ntikibabarira umugambanyi. Uyu musirikari rero yararahiye ndetse aratsemba rwose, avuga ko azarinda Felix Tshisekedi kugeza igihe arangirije manda yo kuyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse avuga ko ihame ryabo ari ukurinda perezida wabo, bisobanuye ko ngo biteguye no kumupfira cyangwa se gupfira igihugu ngo ni inshingano. Bakaba avuze ko rero we n'abandi bose bahize cyane cyane kuzarinda perezida kugeza manda ye irangiye, ndetse ngo nta n'abasirikare bazakurwa muri uriya mutwe udasanzwe. Uyu yahise anasaba bari abasirikare rero muri uriya mutwe ukaza, ariko ngo imyitozo bakitegura guhangana n'igishobora guhungabanya umutekano wa Tshisekedi n'igihugu muri rusange. Nguko uko bimeze hakurya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko nanone wenda kuva Kabila kuva yagera Goma, hari abantu benshi batangiye kubona ko ari intambara iri gututumba, abandi cyangwa bakaba bari kuvuga ko ashobora kuba aje hariya kugira ngo yitegure cyane cyane ibigendanye no kongera gukina politiki. Hari nk'ibitangazamakuru birimo BBC byigeze kwandika byibaza niba Kabila kuba ari Goma ngo cyaba ari ikimenyetso cy'intambara ndende cyangwa se kubara nabi muri politiki. Abasesenguzi icyo gihe rero umusesenguzi BBC yabajije, ari mu musesenguzi kuri politiki ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, avuga ko gusubira muri icyo gihugu kwa Joseph Kabila wahoze ari perezida akajya mu gice kigenzurwa n'inyeshyamba za M23 zirwanya ubutegetsi ngo ari intambwe ikomeye ica amarenga y'intambara ishobora kumara igihe kirekire, cyangwa se bikaba ari ikosa Kabila yakoze. Uyu ni Professor Jason Stearns, ni umunyamerika wigisha siyanse ya politiki muri kaminuza ya Simon Fraser University muri Canada. Icyo gihe yabwiye BBC Gahuzamiryango ko ejo hazaza h'iyi ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo hazagenwa n'ibizava mu biganiro hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kuri ubu biyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Biteganyijwe ko mu kwezi gutaha ariko impande zombi nabwo zizahurira Washington zigasinya cyangwa se zigashyira umukono ku masezerano y'amahoro yo kurangiza intambara. Kuwa mbere umutwe wa M23 watangaje ko wishimiye ko Kabila y'imyaka 53 yageze Goma mu murwa mukuru w'intara ya Kivu ya ruguru, ariko nta n'igihamya icyo gihe cyakiragatangazwa kereka icyo twabonye uyu munsi ko ahari. Profeseri rero avuga ko niba ibyo biganiro binaniranye amasezerano ntagerweho, atekereza ko kuhagera kwa Kabila kwaba ari ingenzi ndetse ngo kwaba bigize n'amakuba y'igihe kirekire. Murabizi ko umutwe wa M23 uyobowe ahanini n'abatutsi b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda ariko banaharanira n'uburenganzira bwabo, uvuga ko wafashe intwaro kugira ngo urinde uburenganzira bw'ababo bari muri ubwo bwoko bakomeza kwicwa ndetse bakajujubywa n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Leta ya Kongo rero yamaganye icyemezo cya Kabila cyo kujya i Goma nyuma y'uko Sena y'icyo gihugu imwambuye ubudangarwa kugira ngo akurikiranwe ku byaha birimo n'ubugambanyi bijyanye n'ibyo ashinjwa gukorana na M23. Ariko mu ijambo yavuze kuri YouTube icyo gihe Kabila yanenze bikomeye ubutegetsi bwo wamusimbuye Felix Antoine Tshisekedi, avuga ko ari ubw'igitugu ndetse ngo bugomba no kurangira hakajyaho ubwa demokarasi. Yananenze ubucamanza icyo gihe bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, avuga ko bwemeye gukoreshwa ku mugaragaro ku mpamvu za politike. Uyu rero Kabila wategetse iki gihugu imyaka 18 guhera 2001, yavuze ko nk'umusirikari nawe ngo yarahiriye kurinda igihugu kugeza ku gitambo kiruta ibindi byose. Ubwo yavugaga urupfu, akavuga ko mu magambo ye ngo ejo yari ku butegetsi, uyu munsi ntari ku butegetsi, ariko ngo azakomeza kuba indahemuka kuri iyi ndahiro kurusha mbere hose. Ngayo nguko rero ibiri kubera muri Kongo, sinzi uko bizarangira, twese tubihanze amaso, ariko abareba kure bo bavuga ko bishoboka cyane kuba Kabila kuba ari Goma bishobora kuzana ibibazo byinshi kurenza uko byazana ibisubizo. Harabona ko azifatanya nayo mu 23 bagahirika Tshisekedi n'ubutegetsi bwe bakabukuraho, ariko kandi abandi babirebera kure nabo bakavuga ko ari ibintu bidashobora koroha. Mwe mubibona gute? Tuganire muri comment. Bye.